Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang burung perkutut pembawa keberuntungan beserta mitosnya. Burung perkutut merupakan salah satu burung yang banyak digemari masyarakat Indonesia untuk dipelihara. Namun tahukah Anda bahwa burung perkutut memiliki banyak mitos yang mengatakan bahwa burung perkutut ini bisa membawa keberuntungan. Lalu, jenis burung perkutut seperti apa yang membawa keberuntungan untuk kita? Di sini saya akan mengulas tentang eh, ciri burung perkutut keberuntungan dan ciri mitosnya. Kesatu, ada perkutut songgoratu Perkutut ini memiliki ciri-ciri khas, ada jambul di kepalanya seperti mahkota yang berwarna putih. Sifatnya juga seperti kalangan ningrat yang tidak suka berkeliaran. Kesehariannya selalu berada di tempat yang sepi seperti di dalam gua atau di area petilasan ataupun kuburan atau makam. Konon perkutut ini kuat menahan lapar dan haus sampai beberapa hari tidurnya selalu di tempat yang paling tinggi dari perkutut lain yang ada di sekelilingnya perkutut jonggo ratu memiliki aura kewibawaan yang sangat besar sehingga jika ada perkutut lain yang berada di dekatnya maka tidak akan berani bersuara atau manggung ciri-ciri fisik lainnya adalah kaki dan paruhnya berwarna hitam serta bulunya juga berwarna agak kehitam-hitaman perkutut yang memiliki yoni besar biasanya jarang berbunyi atau manggung dan suaranya juga kecil seperti halnya perkutut songgoratu ini perkutut songgoratu memiliki kekuatan untuk menolak santet atau ilmu hitam dan melancarkan rezeki dan juga memberikan kewibawaan bagi pemiliknya yang kedua perkutut lurah Ciri-ciri perkutut lurah corak bulu di tubuh sepintas mirip seperti ular dimana keduanya memiliki lurik yang hampir sama perkutut lurah memiliki bulu dada dengan warna lebih terang keputih-putihan seperti warna lurik ular ular weling atau ular welang perkutut lurah tinggal di dalam hutan yang jauh dari pemukiman dan selama hidupnya perkutut lurah tidak pernah turun ke tanah makanya selalu disuapi atau disediakan oleh perkutut lain yang menjadi bawahannya jadi perkutut lurah ini seperti raja jadi makanya disuapin perkutut lain yang ada di sekitarnya atau menjadi anak buahnya. Biasanya perkutut lurah hanya bisa dipelihara oleh seorang pemimpin atau pejabat yang memiliki kedudukan tinggi dan memiliki bawahan atau anak buah yang banyak karena perkutut lurah memiliki zoni atau aura untuk kewibawaan yang luar biasa luar biasa kebesarnya selain itu juga dapat mendatangkan banyak rezeki yang berlimpah bagi pemiliknya ketiga ada perkutut putih perkutut putih ini merupakan primadona di kalangan para penggemar perkutut katuranggan sebab selain sangat langka perkutut putih juga diyakini bisa mendatangkan kekayaan bagi pemiliknya terutama perkutut putih lokal alam yang terdapat atau dapat dari alam. Ciri-ciri perkutut putih katurangan yaitu seluruh tubuh tubuh berwarna putih. Putih bersih, entah itu putih bersih kapas, entah itu putih bersih lurik, e, matanya merah, paruh berwarna abu-abu kemerahan, kaki merah bergaris. E, garis hitam dan kuku-kukunya berwarna putih. Pada zaman dahulu perkutut ini biasanya hanya dimiliki oleh para raja atau para pemimpin di negeri ini Perkutut putih lokal juga diyakini dari hasil perkawinan inbreed Yaitu perkawinan yang terjadi antara saudara sekandung yang berlangsung selama beberapa generasi Secara alami sekitar 5-10 tahun lamanya Jadi perkutut putih belum tentu menghasilkan anakan yang berwarna putih tapi burung perkutut biasa yang memiliki gen atau terah dari perkutut putih bisa jadi memiliki kemungkinan untuk menghasilkan burung keturunan perkutut putih dengan warna bulu putih. Konon, karena bagian e, begitu kuatnya Joni yang bersemayam pada tubuh burung perkutut putih sebelum dimiliki atau dipelihara oleh seseorang, maka perkutut putih ini akan mendatangkan lewat mimpi. Mimpi tersebut terlebih dahulu Dengan wujud orang yang sudah tua Berpakaian serba putih Berambut putih dan bersingkat putih Tetapi hati-hati Jangan pernah terkecoh jika ada Perkutut putih yang dijual di pasaran Atau burung atau di peternakan burung perkutut Karena perkutut putih Tersebut adalah perkutut biasa Hasil ternakan atau kawin silang Yang dilakukan para breeder Atau perkutut yang tentunya Tidak memiliki zoni atau kodam Atau kekuatan gaib apapun jadi cuma untuk anggungan atau hiasan saja perkutut putih yang memiliki zoni adalah perkutut putih lokal liar yang hidup di hutan secara alami dan bukan merupakan hasil rekayasa genetika yang keempat ada juga perkutut hitam atau kol buntet atau perkutut cemani ciri-cirinya seluruh bulu tubuhnya berwarna hitam dan dianggap sebagai rajanya perkutut dan konon jika dipelihara maka akan mendatangkan keberuntungan bagi pemiliknya yang kelima ada perkutut seri mangempel Ciri-ciri perkutut ini memiliki jari pada kedua kakinya yang berwarna putih Ibu jari kakinya putih ada dua kuku jari yang berwarna putih Perkutut ini sangat baik dipelihara oleh para petani Para pecocok tanam dan menurut kepercayaan orang memelihara perkutut ini Keluarganya akan selalu sehat dan ap dan apa yang ia cita-citakan akan mudah tercapai dalam jangka waktu dekat Yang keenam ada perkutut Wisnu Wicitro ciri-ciri perkutut ini memiliki paruh dan kaki yang berwarna kehitaman menurut kepercayaan orang yang memiliki perkutut Wisnu Wicitro ini akan selalu terjaga keselamatannya bahkan perkutut ini memiliki kekuatan besar untuk menangkal ilmu santet atau black magic itulah perkutut Wisnu Wicitro yang ketujuh ada perkutut Wisnu Ma Ciri-cirinya perkutut ini memiliki kulit pada seluruh tubuhnya yang berwarna kehitaman. Menurut kepercayaan, orang yang memelihara perkutut ini akan memiliki banyak rezeki dalam hidupnya. Yang ke-8 ada susumo kusumo Ciri-cirinya perkutut ini memiliki paruh dan kakinya berwarna putih. Menurut kepercayaan orang yang memeliharanya, konon akan menjadi orang kaya dan semua yang diinginkan akan mudah tercapai dalam waktu dekat yang ke sembilan ada perkutut pendowo mijil perkutut pendowo mijil ciri-cirinya perkutut ini memiliki bulu ekor berjumlah 15 menurut kepercayaan orang yang memeliharanya akan memiliki kewibawaan yang besar disegani dan dihormati ada juga yang ke sepuluh ada perkutut purnomo sidi perkutut purnomo sidi ciri-cirinya perkutut ini memiliki mata yang terlihat bercahaya merah seperti merahnya batu akik merah delima atau warna bulunya agak kemerah-merahan merata menurut kepercayaan orang yang memelihara akan memelihara kewibawaan yang sangat besar disegani dan disayangi oleh orang-orang di sekitarnya yang ke 11 perkutut mercu jiwo ciri-cirinya perkutut ini memiliki mata berwarna kekuningan dan bulu pada bagian pantatnya berwarna kuning itulah perkutut mercu jiwo Menurut kepercayaan pemeliharanya akan dicintai banyak orang dan juga akan dilimpahkan banyak rezeki. Konon burung ini adalah peliharaan para raja. Yang ke-12 ada perkutut musti kaning mano. Ciri-cirinya perkutut ini memiliki kulit berwarna putih pada seluruh tubuhnya. Konon perkutut ini juga dipelihara oleh raja dan burung ini sangat baik dipelihara karena akan mendatangkan keberuntungan akan mendatangkan rezeki akan mendatangkan keselamatan dan dapat mempengaruhi banyak orang ada juga ke-13 ada perkutut gedong minap ciri-ciri perkutut ini bunyi atau manggungnya selalu pada waktu matahari terbenam atau sore hari atau senja hari atau menjelang maghrib itulah perkutut gedong minap menurut kepercayaan pemiliknya akan berkecukupan rezeki dan akan mencapai kemajuan dalam berdagang yang ke-14 ada perkutut gedong mengo. Ciri-ciri <tuh> perkutut gedong mengo, perkutut ini selalu bunyi atau manggung pada waktu matahari terbit atau fajar. Menurut kepercayaan orang yang memelihara akan mendapatkan keselamatan, akan mendapatkan ketentraman dan akan mendapatkan kebahagiaan serta dapat mengumpulkan harta yang banyak seperti uang, emas dan berlian dan kekayaan-kekayaan yang lainnya itulah perkutut perkutut gedong mengong ciri-cirinya bunyinya di waktu matahari terbit atau fajar atau pagi hari yang kelima belas perkutut Wisnu Murti ciri-cirinya perkutut ini memiliki mata pak dan paruh dan kaki berwarna hitam konon perkutut ini dengan ciri-ciri tersebut adalah untuk tumbal dan menjadi peliharaan sang raja yang ke-16 ada perkutut udan emas. Ciri-cirinya perkutut ini memiliki bulu berwarna coklat. Coklat muda atau krem dan perkutut yang bulunya berwarna kekuningan serta memiliki kalung atau bulu lurik yang melingkar di lehernya berwarna kekuning-kuningan dipercaya dapat mendatangkan keselamatan dapat mendatangkan kebahagiaan dan juga dapat mendapatkan rezeki bagi pemiliknya atau tuannya atau sang pemelihara atau ndoronya yang ke-17 ada perkutut widah sana gasta gasti perkutut ini dipercaya dapat mendatangkan keberuntungan dan apa yang diinginkan oleh pemiliknya akan tercapai dan juga dicintai oleh banyak orang ke-18 ada perkutut muncis ciri-cirinya postur tubuh sangat kecil konon orang yang memelihara akan selalu dianugerahi ketentraman, keselamatan, dan mudah rezeki. Yang ke-19 ada perkutut gedong uh, gedowo sabdo, maksudnya ada perkutut gendewo sabdo. Ciri-cirinya suara manggungnya keras dan merdu dan dapat digunakan untuk memikat perkutut lainnya. Konon pemiliknya akan dilimpahi banyak rezeki. Keluarganya selalu tenang dan tentram, akan diberi ketentraman jika waktu manggungnya lama halus dan merdu maka pemiliknya akan mudah mencapai cita-cita dan juga banyak rezeki ada juga perkutut rupa cahyo ciri-cirinya perkutut ini memiliki warna bulu yang mengkilat seperti bercahaya konon orang yang memelihara perkutut ini akan selalu dalam kedamaian dan kebahagiaan ada pula perkutut condro sabdo ciri-cirinya memiliki bulu di bagian pundak berwarna putih Konon perkutut ini memiliki aura untuk pemikat dan membawa suasana gembira bagi pemiliknya Mendapat suasana gembira bagi pemiliknya Yang ke-22 ada perkutut mistikanya Ciri-cirinya memiliki bulu pada bagian badan atau seluruh badannya burung perkutut berwarna putih Konon perkutut ini baik dipelihara oleh para raja atau pemimpin karena dapat membawa keselamatan ada juga ke-23 ada perkutut songgobuono ciri-cirinya pada bagian punggungnya ada selai bulu berwarna putih jadi di punggung ada bulu selai berwarna putih konon perkutut ini akan mendatangkan rezeki bagi pemiliknya tetapi jangan memelihara perkutut dengan ciri-ciri tersebut tapi yang bulu ekornya tidak sejajar dengan bulu ekor yang lainnya misalnya tidak lurus atau abnormal yang ke-24 ada perkutut kusuma wicitro ciri-cirinya paruh dan sisik kakinya berwarna keputih-putihan konon perkutut ini dapat mendatangkan rezeki bagi pemiliknya serta cita-citanya mudah tercapai yang ke-25 ada perkutut mercuci ciri-cirinya matanya berwarna kuning dan sipit seperti wayang belambangan yang ke-26 ada perkutut satrio kinayungan atau satrio pinayungan ciri-cirinya di tengah kepalanya ada bulu berwarna putih konon dapat menaikkan derajat atau pangkat dan juga kewibawaan bagi pemiliknya Selain jenis-jenis perkutut katuranggan di atas masih ada beberapa jenis perkutut katuranggan lainnya. Di antara lain adalah perkutut te kalung tepung atau disebut juga pedaringan kebak atau kalung tembus, perkutut rondo semoyo dan lain-lain. Semua jenis perkutut katuranggan tersebut memiliki joni atau kodam kekuatan gaib sendiri-sendiri. Antara lain perkutut tepung tumpeng atau kalung tepung untuk menolak santet atau black magic dan ketentraman keluarga. Ada juga perkutut pendawa micin dan perkutut jiwa untuk kewibawaan. Ada juga perkutut rondo semuanya untuk kelancaran dalam berdagang. Itulah ulasan-ulasan yang dapat saya sampaikan. Monggo uh, rekan-rekan, teman-teman, poros sesepuh, poros suhu-suhu, perkutut kongmania dari Sabang sampai Merauke yang ingin menambahkan cerita atau kepandaian atau kepinteran atau tip silahkan komen di bawah ini untuk ulasan-ulasan atau untuk pembelajaran kita semua ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya ulasan-ulasan dari saya ini jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini uh, ambil sisi yang baik buang sisi yang jelek uh, Salam Rahayu salam persaudaraan salam silaturahmi salam sahabat erat salam uh, pas seduluran dari Sabang sampai Merauke dan tak lupa uh, jangan lupa uh, Subscribe aktifkan lonceng notifikasinya like comment share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya Uh, tak lupa saya ucapkan, "Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh."